Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa ka fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV, laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala noodin Niger. Maana boro kaŋ araŋ go ga di ekaraŋo boŋ, wayboro, i si ne a se kala Chrishell. Chrishell mo manti kala Angleterre wane boro no, Angleterre donton no a ka. Maana a go ga fahamandi iri wane présidento se kaŋ ga ti Bazoum Mohamed, iri wane président, a go ga fahamandi a se kaŋ Angleterre ne ngey ga Niger, maana ngey ga Sahelo gaakasinay da dollar miliyo 69. Dollar miliyo 69 no Angleterre ne ngey ga Sahelo gaakasinay da. To, wane iri ga hin ka iri boŋ hã, iri ga iri boŋ hã wo fo, sandey kaŋ go Angleterre do, maana sandey kaŋ go i ga, i gonda kiranzi banji, i gonda maana gaz banji. Ngey no ga ne ngey ga Sahelo gaakasinay da dollar miliyo 69. Wane a ga ba hãyaŋ. Maana dollar miliyo 69 wo kaŋ i ga ba ngey ma Sahelo gaakasinay. A ga hin ga te, ay nafa fo no i di Sahelo kote fo ra, kaŋ i ga ba ngey ma gaabiyey mo labu kaza. Yaadin ga wane, boro kulu ga hin ga fahamandi nga wane laasaabo iri wane commentairo ra. Yaadin no, araŋ ma si dinya, araŋ ma abonné, araŋ ma commenter. Yaadin no, araŋ ma like, araŋ ma partager.